Tha na peathraichean Kerry is Kirsty NicPhì à Uibhist a Deas air soirbheachadh gu mòr ann am farpaisean baidhsagal beinne. Aig Geamaichean Eadar-nàiseanta nan Eilean, choisinn iad ultach de bhuinn òir is airgid do sgioba nan Eilean Siar. Ach cha robh iad riamh air baidhsagal beinne anns na h-eileanan dham buin iad. Tha sin ag atharrachadh gu tur ge-tà. Tha iad a' siubhal le na baidhsagalan bho Bhatarsaigh mu dheas gu Rubha Robhanais mu thuath, agus chan ann air ròidean mòra còmhnard. Sa phrògram mu dheireadh, rinn iad an slighe tro na Hearadh, air sgrìoban caola agus ceumannan corrach nach robh idir furasta. 'S math a chòrd an t-eilean riutha, ach às dèidh trì slighean sàrachail, bha Kirsty bhochd cho sgìth ri cù. Ach thòisich i a' cadal, 's i a' leum dhan diallaid airson an treas earrann suas tro Leòdhas. Tha Kirsty is Kerry a' seachnadh nan ròidean agus a' gabhail bàta bho Huisinis anns na Hearadh gu Loch Thamnabhaigh ann an Leòdhas. Bàta rubair, luath, agus le neart na gaoithe chan eil rian nach e turas gu math beothail a bhios an seo. Bho Huisinis tha iad a' dol gu tuath tro Chaolas an Sgarp, dh'fhàg na daoine mu dheireadh an t-eilean ann an 1970. Cairteal na h-uarach 's tha iad ann an Tamnabhagh. Tha i greannach gu leòr fhathast, ach tha iad a' faighinn gu tìr gu sàbhailte. Tha fead aig a' ghaoth agus tha na h-ìnean a' dèanamh às sa bhad. Bhon an locha leanaidh iad fri rathad 15 cilemeatair a dh'fhaid tro oighreachd Ùige is Thamnabhaigh. Àite uaignich agus aonranach. Ged a tha an rathad math sìor fhreagarrach airson carbadan làidir, tha e gu math doirbh air baidhsagal, ged a bhiodh an tìde am bàill aca, rud nach eil. Air latha grànda mar seo, 's e saothair sàrachail dha-rìribh a th' ann. Feumaidh iad strì an aghaidh gaoth is dèirseach uisge tro Ghleann Thamnasdail. Agus tha an tìde an uair sin romhpa suas gu bealach Raonasgail, 300 meatair os cionn na mara. Chan eil guth aca stad a choimhead an dealaidh. Chan eil a dhìth orra ach faighinn sìos gu talamh còmhnard cho luath 's a ghabhas. Tha iad taingeil faighinn sìos gu sàbhailte gu ceann Loch Raonasgail. Tha iad a' cumail ri taobh siar na locha ann an dubhar bheanntan is sgòthan dorcha. Chan eil dad a choltas orra gun tig an latha nas fheàrr. Chan eil aca ach fasgadh a ghabhail far an urrainn dhaibh. Tha sinn a' fasgadh air cùl creag mhòr an-dràsta, dìreach a chionn 's gu bheil a' ghaoth cho làidir aig an àm seo. Agus tha sinn gu math fortanach nach eil an t-uisge a' tighinn idir aig an àm seo, ach tha sinn an dòchas gun fan e dheth, 's gum bi sinn tioram gu leòr. Air ar slighe gu Ùig. Tha sinn uabhasach fortanach cuideachd, an t-slighe a thog sinn suas bho Bharraigh dhan àm seo, gu bheil a' ghaoth air a bhith air ar cùlaibh, agus tha sin a' dèanamh diofar mòr. Yeah, tha. Ma bha a' ghaoth nar aodann, tha mi a' smaointinn gum biodh sin sgeulachd diofraichte. Bhiodh sin nas greannaiche. Sin a ràinig, tha mi a' smaointinn. Tha mi a' faireachdainn uabhasach math an-diugh airson an t-slighe againn ann an Leòdhas agus na casan agam a' fàs. Tha iad air fàs nas fheàrr, tha mi a' smaointinn, so tha mi a' coimhead air adhart ris na làithean a th' againn air fhàgail. Thugainn, Kerry! Oh, yeah. Tha cabhag oirnn gus faighinn. Tha na h-ìghnean a' cumail romhpa. Tha pins and needles agam sa chas agam. Eh? Tha pins and needles agam sa chas. Dèanfaidh mo chas agam faireachdainn. Right. Air deagh latha, bhiodh tlachd anns an dealladh a tha feitheamh orrasan a thig an taobh seo, a dh'aindeoin spàirn, tràigh bhrèagha Ùige. Ach a' strì an aghaidh na gaoithe, 's gann gum faic iad e. Priobadh de ghainmheach gheal air fàire agus sin agad e. Bho cheann an rathaid tha iad a' gabhail tro bhaile Ùige, ainmeil airson fir-tàileisg Leòdhais. 'S anns an sgìre seo a chaidh faisg air 100 fear-tàileisg Lochlannach a lorg ann an gainmheach na tràghad ann an 1851. Seo tè de na sgìrean as bòidhche ann an Leòdhas agus deagh àite airson fois a leigeil airson a' chòrr dhen an latha. An ath mhadainn tha na peathraichean air dòigh, a' faicinn gu bheil a' ghrian cha mhòr a' deàrrsadh. Gun air fhàgail aca ach an-diugh 's a-màireach. Tha dìde air ar taobh an-diugh, tha a' ghrian a' feuchainn ri deàrrsadh, tha lycra oirnn, an àite waterproofs, well, tha waterproof fhathast oirnn, ach feumaidh mi bhith rud beag faiceallach sna h-eileanan. Ach tha sinn a' faireachdainn toilichte agus airson an dàrna turas anns na naoi làithean seo, tha seòmar againn fhìn a-nochd cuideachd, so tha sin gu math a' dol. Ach tha sinn a' faireachdainn math, nach eil? Tha, dhùisg mise is bha mi a' faireachdainn toilichte is bha mi raring to go, so bha mi ag iarraidh faighinn air a' bhaidhsagal, dìreach a chionn 's gu bheil sinn faisg air an deireadh. Ach, agus tha an t-slighe air a bhith cho math. An-dè, cha do rinn sinn ach 20 gu 30 cilemeatair, ach bha sinn a' dol suas is sìos, ma dh'fhaodte, tha mi a' smaoineachadh gun do rinn sinn 800 meatair de streap, ach an-diugh, tha e gu math cothrom, ach nì sinn 60 cilemeatair air a' bhaidhsagal, so an astar fada nas fhaide. Agus tha sinn a' faicinn tuilleadh cuideachd air a' bhàta. So, chan eil e, tha e math measgachadh den dithis. 'S toil leamsa na beanntan. 'S toil leam a bhith a' faireachdainn gu bheil mi ag obair cruaidh a' streap, agus 's toil leam gum bi a h-uile sìon a tha a' dol suas a' tighinn sìos cuideachd, so faodaidh mi a dhol gu math luath, agus 's toil leam slighean gu math technical agus cruaidh agus feumaidh tu do chudrom a ghluasad, 's rudan mar sin, tha sin a' còrdadh rium. Tha e math cothrom cuideachd, ach tha e diofraichte, ach b' fheàrr leamsa na beanntan agus a bhith far a' bhàta 's na beanntan 's a' mhòine 's rudan an àite air a' bhàta. Dè mu dheidhinn sibhse, dè? Feumaidh mi ràdh an aon rud. Tha mi a' smaointinn, tha mise fhathast, tha cudrom air mo thòin 's mo chasan, is feumaidh mise rud beag cudrom a chall, mus bi mi a' dol suas na beanntan an luath. Chionn 's tha Kerry a' dol gu math luath, so tha obair agam air sin a dhèanamh. Tha e a' còrdadh rium a dhol suas na beanntan aig an taigh. Chan eil an tòin agad cho mòr sin, dìreach rud beag mòr. Bho Loch Cròistean, tha iad a' leantail orra tro sgìre Ùige agus a' cur an aghaidh air Gearraidh na h-Aibhne. Tha iad a-nis a' tuigsinn nach eil Leòdhas buileach cho còmhnard 's a bha iad an dòchas. Uill, tha cuideigin air a bhith ag innse breugan. Cha robh sin cothrom idir an robh, a Ùig. Tha e gu math, chan eil e coltach mar beanntan mòr no sìon ach nuair a bhios tu ga bhualadh aig a' bhonn, tha e dìreach a' cumail air 's a' cumail air 's a' cumail air. 'S tha e a' tighinn tarsainn air a' mhullach, agus tha thu a' faicinn beinn eile na thaobh. So, chan eil e cho cothrom 's a bha a h-uile duine ag ràdh. Tha na streapan gu math fada. Agus feumaidh tu dìreach na casan agad a thionndadh. Mu dheireadh thall tha rathad rèidh romhpa agus tha iad a' dèanamh deagh astar suas gu Calanais. A' tighinn gu crois an rathaid, tha iad a' faighinn sealladh clis de na tursaichean air fàire. Tha iad a' leantail an rathaid a tha a' dol suas gu na tursaichean, ach mus ruig iad iad, tha aon bhruthach cas ri dhìreadh. Ach cho luath 's a tha iad shuas, abair àite airson d' anail a leigeil. Dealbh dhiubh fhèin an toiseach le Clachan Chalanais air an cùlaibh. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn air a bhith a' gabhail ùrnaigh a h-uile latha airson a' ghrian a thighinn a-mach. Agus le latha a bhith a' dol, tha e a' tighinn, 's tha an dithis againn ag ràdh, dè an rud buidhe sin san adhar? Chan eil mi ga aithneachadh. No. Agus tha seo gu math special, nach eil? Sònraichte. Sònraichte, yeah, agus bha streap aig a' bhonn, bha sign ri thaobh ag ràdh 15%. So 's e lung buster a bh' ann. Faighinn suas chun na clachan, ach tha seo dìreach brèagha. 'S tha e gu math trang le turas, nach eil? Ach bha seo àite snog a' chiad pàirt den latha a chrìochnachadh. Tha iad a' tadhal air a' chafaidh anns an ionad fiosrachaidh airson grèim bìdh. Chuir iad air dòigh gun coinnicheadh iad ris an stiùiriche, Griogair MacLeòid. Chan e a-mhàin gu bheil e a' dèanamh cèicean sgoinneil, ach tha e gu math fiosrach mu eachdraidh nan tursachan. So tha sinn air na clachan a ruighinn ann an Calanais, agus tha na meal-a-chuileagan a-mach. Tha gu leòr aca ann. An aon latha math a fhuair sinn dha na Leòdhas, agus tha na cuileagan a-muigh. Uill, seo an aon latha math a tha air a bhith againn air a' bhaidhsagal, agus tha na meal-a-chuileagan a-muigh. Tha mi duilich a ràdh nach eil fios agam air mòran mu dheidhinn an eachdraidh mu na clachan. Aye, well, bha na clachan air a chur suas gu 5,000 bliadhna air ais. Agus an uair sin bha an aimsir, 's dòcha mun an Fhraing, bha blàth, is bha tòrr craobhan ann, agus bha a' mhuir nas ìosal. Agus an seo bha dà abhainn a' ruith a-steach seachad oirnn, agus làn bradan, agus bha iad a' cur an fheòrnas a h-uile càil. Bha beartach, daoine beartach airson an àm bha iad a' fuireach ann, agus chuir iad an-àird na tursachan, agus thàinig na clachan à quarry far an taobh eile a' bhaile. Chuir iad a-null iad air logaichean clachan cho mòr. Well, 's e inntinneach. Ach carson a bha iad air a chur ann? Chan eil fhios againn. Well, tha mise a' smaoineachadh gur e fear, well, 's e mar duine a tha, 's dòcha, buannachadh air lottery no rudeigin mar sin. Agus cus airgid. Agus dè tha iad a' dèanamh leis an airgead ach fear a' ceannach rudeigin, fear airson sealltainn gu bheil iad cho beartach. Is am bi thu a' faicinn mòran daoine, no luchd-turais air bicycle an seo? Tha cus aca ann. Tha mise a' dol a-null dhan a' bhaile anns a' chàr, is tha mi a' smaoineachadh, these cyclists! So, apparently they've got more of a right to be on the road than we do. It's like, well, you know this. Well, an rud a bu fheàrr mu dheidhinn daoine a bhios a' cleachdadh bicycle, 's e gu bheil cèic a' còrdadh riutha. Ah, well. So, feumaidh gum bi iad gad chumail gu math trang an seo. Yes, feumaidh mi ràdh, congratulations. Gabhaibh airson na games. Oh, tapadh leibh. Yeah. Is, yeah, so tha sinn fèin tòrr cyclists, tha sinn airson fear an aghaidh, fear mar a tha sibh fhèin, fear stop. Oh, okay, air an rathad chun a' taigh-solais. Aye, sin e. So, no, gu bheil. Tha e dèanamh a-mach, tha mise air a bhith a' faicinn tòrr a' tighinn bog fliuch. Oh, tha iad gu math fiadhaich cuideachd. Feumaidh tu cumail an aghaidh cheart dhaibh. Mus fhàg na h-ìghnean Calanais, tha iad a' tachairt air Norrie Dòmhnallach, cathraiche Comann nan Eilean Siar dha na Geamaichean Eilein. So, tha Tha math gad fhaicinn. Math gad fhaicinn fhèin. Càit an robh sibh an-diugh sa mhadainn? Bha mi... Ò, 's e an àite ceàrr. Dh'fheuch mi am blog agad ceàrr. Bha mi shuas aig Taigh-solais Nis. Agus bha mi a' cantainn, càit a bheil iad? Chaidh mi tarsainn ùine a' chàr a-bhos, bha mi a' cantainn rium fhìn, well, 's dòcha gum bi iad air an t-slighe madainn, seachad orra. Cha robh sgeul orra, bha mi a' feuchainn fònaigeadh an dithis agus chaidh mi fònaigeadh air ais, Kirsty. Bha sinn aig na Clachan Calanais. Yeah. Agus an trup mu dheireadh a chunnaic sinn thu, bha sinn ann an Jersey, nach robh? Bha grian ann. Agus bha grian ann, bha Jersey. Bha sinn air faighinn, an tìde a fhuair sibh, cho dìreach, cho mì-chàilear. Tha, ach tha fhathast smile oirnn. Well, tha sinn an dòchas co-dhiù. Well, cha do ghoid sibh a' rùt na b' fheàrr. Dìreach toirt seachad air a h-uile boanntan, boanntan, track. Well, cha robh mi fhìn 's Kirsty really eòlach air na Hearadh, air Leòdhas mar-thà, is an dithis againn dìreach ag ràdh, feumaidh sinn tilleadh. Bha na Hearadh dìreach eireachdail. Tha mise eòlach air na Hearadh, tha mi a' dol sìos a h-uile oidhche Mhàirt a chluich golf. Seadh, a-nis, tha sinn ann an Calanais an-dràsta, agus tha sinn a' dol a thoirt an t-slighe gu taobh an ear, agus 's e taobh a' chosta a tha sinn a' toirt, agus tha caran mar mòinteach is... The Road to Nowhere? Aha. Road to Nowhere. Bridge to Nowhere. Dè tha sibh a' smaointinn mu dheidhinn an t-slighe sin, a bheil e doirbh, no? Chan eil fhios agam, mar track idir ann. Nach eil? Oh, okay. Bidh e gu math bog, tha mi a' creidsinn. Bidh. Aye. Gun diù sam bith a ghabhail dhen rabhadh aig Norrie nach eil am brùthan làn tì is cèic a-mach à seo leotha. À Calanais, tha iad a' cumail ri rathad an taobh an iar. Tro Bhreascleit, Càrlabhagh agus Siabost. Gus an tig iad gu crois an rathaid ann am Barabhas. Agus an àite a dhol straight gu Nis, tha sinn a' dèanamh cùisean doirbh dhuinn fhìn, is tha sinn a' dol gu Tolsta an toiseach. So, às an iar chun an ear, an àite straight suas gu Nis. Well, chanadh mise gur e seo rud beag tease a th' ann, agus mi a' faicinn an sign gu Nis is tha sinn a' dol mun cuairt an taobh eile. Yeah. Nuair a tha na h-ìghnean a' dol tron a' bhac 's a' dèanamh air Tolastadh, tha an tìde a' sìor fhàs nas miosa. Mun àm a ruigeas iad Tràigh Dhearga, faisg air ceann an rathaid, tha iad bog fliuch. Ò, mo chreach. Bog fliuch. Yes. Chan eil waterproof mascara agam cho waterproof a-nis. Actually? Oh, yeah. Ah. Sorry. Feumaidh mi seacaid tioram a chur orm, tha mi duilich. Tha mi duilich. Chan eil na waterproofs agam idir. 'S mi bog fliuch. Aodach tioram 's chan eil iad fada a' ruighinn Drochaid Dhearga, an drochaid gun cheann-uidhe. An seo, tha iad a' coinneachadh Dòmhnall Moireach. Innsidh esan dhaibh mun drochaid agus mun rathad a tha tighinn gu crìch Oban às dèidh mìle gu leth. 'S e seo an drochaid a chaidh Murchadh Leverhulme, 's ann leis a bha an eilean às dèidh a' Chiad Chogaidh, agus bha e airson rathad a thogail eadar Tolastadh agus Nis. Agus bha na daoine ag obair, cha robh inneal sam bith ann, 's ann le obair làimhe a chaidh a h-uile càil a dhèanamh. Rathad, chunnaic sibh fàgail Tolastadh gun drann seo an-seo. Agus bha 140 duine ag obair ann. Ò, mo chreach. Bha, aha, 140. Bha, agus 's e sin far a chaidh an drochaid a thogail, mar a chì sibh, tha an abhainn domhainn anns an àite seo. Uill, cha ghabh fear a thogail an àite eile co-dhiù, agus sin mar a chaidh tarsainn an sin. Agus 's e a h-uile bit cement a chaidh a dhèanamh, 's ann le obair làimhe a chaidh a h-uile càil a dhèanamh, cha robh inneal ann sam bith a chaidh a dhèanamh, sin a bh' ann. Wow. Agus 's e mar a their iad reinforced concrete a th' ann. Yeah. Cha deach càil a dhèanamh ris an drochaid sin bhon uair sin. So tha, tha faisg air 100 bliadhna bhuaithe. Chionn 's nach tàinig sgeamaichean Leverhulme riamh gu buil, tha coltas dùbhlan nas inntinniche air an t-slighe eadar Tolastadh is Nis dha na h-ìghnean. Tha iad beò an dòchas gum bi an t-sìde nas fheàrr a-màireach. An ath mhadainn, aig 6 uairean, tha duirbh ann, tha a' ghrian a' deàrrsadh. Ach nach fhaod tu bhith cinnteach gum bi na meanbh-chuileagan a' milleadh an latha. Tha toll anns an taidhr aig Kirsty, agus tha Kerry ga cuideachadh ga chàradh. Bha sinn greannach leis an uisge agus toilichte nuair a stad e, agus a-nis tha sinn greannach a-rithist, is aithne gu bheil na meanbh-chuileagan gar tachdadh. Feumaidh gu bheil sinn blasta. Feumaidh gu bheil. Tha gort oirnn. Tha mi toilichte gu bheil na meanbh-chuileagan a' smaoineachadh gu bheil sinn cho blasta. Feumaidh mi ràdh, tha fàileadh dìreach dona a' tighinn asainn, agus chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil mi a' dol a dh'fhaighinn cus idir bhon duine agam air an taobh eile. Mise cuideachd. Chionn 's gu bheil e, feumaidh mi scrub down mhòr fhaighinn an dèidh seo. Uill, taobh an ear a' chosta, tha sinn a' cluinntinn gu bheil na seallaidhean dìreach àlainn, agus tha sinn, tha a' mhuir a' dol a bhith air ar taobh, agus tha, uill, an talamh a tha sinn a' dol a bhith air, tha e tron mhòinteach, is tha mi a' smaoineachadh gu bheil e uabhasach fhèin bogach is fliuch agus, ach tha e a' còrdadh rinn, nach eil sinn air an rathad an-diugh. Agus air ais air an talamh as fheàrr leinn. Yeah, well, tha sinn ag ràdh sin an-dràsta, gu ruig sinn air Ness. Tha iad a' cumail sìos am pìos rathaid a th' air fhàgail, 's furasta aithneachadh gu bheil seallaidhean sònraichte eireachdail romhpa. Tha madainn àlainn aca, agus tha iad deònach dealbhan a thogail dhen sgrìob mu dheireadh dhen turas. Ceann an rathaid agus chan eil dad romhpa ach fàsach, mìltean fada fliuch de bhoglach 's de mhòinteach. Oh, yeah. Tha. Thug na daimh seo. Is e dòigh. Oh. Na dòigh. Na tuirt ann. Oh. Chan eil àite sa duine gu gabhail, tha e dìreach bog fliuch, nach eil? Kirsty, chan eil seo sàbhailte. Ged a tha a' ghrian a' deàrrsadh. Uill, bha chionn 's gun robh e cho fliuch. Bha e ro fhliuch. Fad an t-seachdain, chan urrainn dhuinn. Tha mi a' smaointinn gum feum sinn a dhol air ais sìos a' mhòinteach seo is a dhol taobh an rathaid a-nis. Yeah, sin an aon option. Aha. Tha e gu mì-fhortanach ach chan urrainn dhuinn sìon eile a dhèanamh mu dheidhinn. Agus gu seo, tha sinn air a h-uile dlighe a dhèanamh. Ged a bha e tric gu math bog fliuch ach bha rathaidean, even tracks caoraich ann an slighean eile, is chan eil sìon an seo ach mòinteach. Feumaidh sinn an rathad a ghabhail. Feumaidh sinn a bhith cùramach mu dheidhinn seo. Agus tè 20, 30 mìle air fhàgail, ma dh'fhaodte. Bidh sinn a' gnothach air an aiseag, bidh sinn math gu leòr. 'S ann le beag deòin a tha iad a' tilleadh chun an rathaid. Feumaidh Ceum a' Mhònaidh feitheamh gu latha eile. Chan eil roghainn aca ach gabhail timcheall an rathad mhòr gu Nis. Tha iad a' ruith a-nis agus a' greasad sìos chun an taigh-solais. Nuair a tha iad gu bhith aige, tha an dìol a' tòiseachadh. Ach tha turadh aca airson fìor dheireadh an t-slighe. Seo sinn aig an taigh-sholais. Seo an solas a bha sinn. Tha mi toilichte agus brònach aig an aon àm. Àite uabhasach brèagha agus deagh latha a' cur crìoch air an triall tro Innse Gall. Bha Kerry a' leigeil oirre nach robh i a' rànaich nuair a chrìochnaich sinn, ach chunnaic mi deòir no dhà. Ò, tha gisean beagan. Tha mi a' faireachdainn gu math brònach agus emotional, ach tha mi uabhasach, uabhasach pròiseil is na tha sinn air a dhèanamh, is gu bheil sinn an dùil a dhèanamh cuideachd, agus na bicycles intact, sinn fhìn intact, tha sinn fhathast rèidh. Gu h-uile sin. Gu h-uile sin. Chan e an rothaireachd a bha cruaidh, 's e an tìde. Feumaidh sinn an fhìrinn innse sin, bha an tìde cruaidh. Gu h-àraid nuair a bha an t-uisge a' tuiteam agus bha a' ghil air timcheall, bha sin cruaidh. Ach aig an aon àm, bha na pìosan eile cho math. Aig deireadh an latha, bha sinn a' dìochuimhneachadh mu dheidhinn an tìde. Agus 's e seo na h-Eileanan an Iar, tha iad, you know, seo an tìde a th' againn, agus chan eil e math idir leigeil oirnn gu bheil a' ghrian a' deàrrsadh fad an t-siubhail. Tha e math daoine fhaicinn dè dìreach a tha. 'S e gobhtach a th' oirnn nuair a tha fiadh, 's nuair a tha an t-uisge ann. Tha e fhathast brèagha agus eireachdail agus bòidheach, ach ann an dòigh diofraichte 's a tha nuair a tha a' ghrian a' deàrrsadh. Tha sinn a' crìochnachadh ann an àite mar seo agus tha dìreach, tha eireachdail, am facal agad a-rithist, tha eireachdail agus bòidheach. So tha sinn air tòrr fhaicinn agus tòrr ionnsachadh. On a dh'fhàg iad Bhatarsaigh o chionn còrr is seachdain, tha Kerry is Kirsty air cha mhòr 500 cilemeatair a chur fon an rothan, agus chunnaic iad feadhainn de na h-àiteachan as àille sna h-eileanan. Ghabh iad am biadh air an Tràigh Mhòr ann am Barraigh. Rinn iad an slighe seachad air an arbhar air Machair Bhòrnais. Tarsainn na tràghad gu Mhàlaigh. Agus bha iad gu Nugannan anns a' pholl anns na Hearadh. Oh, God! Chuir na peathraichean eòlas air an aghaidh as fheàrr dhe na h-eileanan agus an aghaidh as miosa. Chòrd a h-uile mionaid dhiubh, agus tha iad a-nis nas moiteile na bha iad riamh gum buin iad dha na h-eileanan. Ach tha an triall gu tuath a' tighinn gu crìch an seo, aig taigh-sholais Rubha Robhanais.